Meghalaya Riboy District Kaparlo Umrang Arong Karbietum aning Convention Dumahi Festival Kapaman pon. Meghalaya Riboy District Kaparlo Karbietum aning Convention Taksi Pening Lethota Umrang Porong Dumahi Festival Amay Pedopon. Labang so may kecheng lake jang mi poni pai krip liar ni pansi kapang cheng. Dumahi Festival along man pengaluhipen kecetong dun lake Chairman Jill Pangcho, Secretary Mohan Ingjai, Treasurer Ham Ronghang, Anparta Ongdung Karbiaratum Chetong dun rinti. Meghalaya Karbietum ke thanpon atengke Dumahi Festival melong. Meghalaya Karbietum ke thanpon atengke Dumahi Festival may pedopon petikke ningkan section Surya Saido anchoklem chodamji seta longli. Arong so dag binong kumane jongsi ke claim kedam kang hudo kok plote adai sitame ingsai ponang kok titi pusi perang ke phan birta nang paledo. Dumahi amelong amit hangat maron pen claim ponsi cheng muri pongsi ar ki pen chong nok chong chingnang lapen hidi ajo chai nong chelong aphan sayamo kachi e lang karsi lapu analon chipadopon Dumahi labang so ajutang la Meghalaya Karbi nong puarlo si kedo. News Desk Report Karbi Daily News.